Ilulissat. Angalanerup ulluisa arfineq-aappaat. Silagissuup ataani ataqqinartorsuit tikilluaqquneqarluarlutik nunamut niuinnaqaat. Kommer til udtryk, og som vi altid er stolt over, at vores gæster Nunamiiginnartoqanngilarli. Sermersuaq, sermersuaq, isigisarput taanna kisimiippat, isersuaq, ersersuaq, ilassiserput taanna kisimiippat, qaqqarsuit aapussuarlu kangerluit sineriallu. Inuffigineqarput, perorfigineqarput kalaallini. Inuiattut ataatut. Angalareeramik takusimasartik pillugu aappariit ima oqarput. Det er jo en af tingene, en af de ting, som virkelig er den oplevelse, det er også at se det igen. Kangia takoreeraluarlugu takoqqillugu kusanaqaaq. Arlaleriarlutami Ilulissaniinnikuugaluarpugut kangianilu timmisartoqattaareernikuulluta aamma. Takoqqilluguli kusanaqaaq. Uia aamma alutorsarsimaqisoq ima oqarpoq. Jo, det er altid imponerende at se den natur, der er så stærk og så. Pinngortitaq taamak kusanartigisoq nukittoortigisorlu takoqqillugu alutornartuaannarpoq.